friends, norok hanyo hajesha ani channel lamso tini ang senamnai sujini awal senamna bagai angoro nokha moida 1 cup naka angoro narikra kurokjak narikra gura ribai mani yagulo angoro nanai suji packet angoro suji kitsa kobang nurnai tanggai hingke sujini awang khalai tongmaba suji ribai ang oro renai shipping yogjak shipping na angke jak yogina kha angke bahai motamo kathung mono rok dina khiri mano pia angke yogui riwo shipping ribai ang oro nakha chini gura khaijak tangeri hingke chini gura khlaijak hingke goli tatino goli wo norok mo makangke chini gura no ruti ang oro chini kobang rekha tang hingke kete kobang sama ba norok chini kom chakhange keti kom chakhe kom phanari mano tabo kaham ki mix khlainai obo jotono kaham ki mix khaibe angoro tabo kisa khlaiye teirinai waishabai angoro teiriya tangai hingke waishabai teirike ojon saimiya ngono roko kisa khenoli wai kaham ke mix khlaidi angoro tei kisa kobang noronai tangai hingke suji kiyok bai khe angke jate ojon ongna tei ang kisa tei kobang noronai hingke angoro rekha kisa food color norok rena kheri mano eba skip phano khlai mano abono hingke naidi ani food color bai tamungkha naithobai thangka hingke tabuk ang abono kholobai toninai adha ghonta tangai hingke suji kiyok rena bagai norok bo suji ni awang snamna thangka hingke adha ghonta jora ke bono kholobai toni ridi adha ghonta ni yagulo angoro tau sernani bagai ready sernani bagai ang oro nakha tharuk chikonsa norok bo kaisa omo hai tharuk chikonsa naina di oro norok nugui mankha suji kiyok khan ka norok hano saimani bomo hai ngai thang suji kiyok khan ke tei kisa ghon ngai thango jeng serna bagai ready thokungkha ini hos namani karon ke ang moida nugui ri awang chana musungui thangka abun bagai ang kinora awang sero hingke nugo suji rok bo tongo ba sernai hinai tini amo haike snamui norok bai kisa share khlaimani norok bo amo haike nugo share chawi nai di tei ano comment khlai sadi bahai anglai thokjago bagai ang amo haike mang share chajago awang no ani awang share bai kha iko naidi naro omo hingke pulao share mani saimale tangai omo hai kudra mudrang thangka omo last year Sharma hingge tesha kiting na khnai jokon ka
noro bahina tabika hingke angoro ani baino chariwi naina hini bek khlai tongo iko baini nok ani gana wono hingke awang sherka ba bin party bo anoro ba hai hine ang bin aro thangi tongo tabo iko yago tijak lama himi tongo udah ini mau Sai nai de. diskusi sana na fotoka wah delicious মোটা ভাই Oke, tini ni video asu zara tinyo. So ya shag nai tong bagai bele ke hambai. Jika tal nai tong nai please like, subscribe, share, like, klanya tapo.